Me kõik teame, millised on Kose kooli aktused tavaliselt. Aga sel aastal mõtlesime me vilistlastega, et kõik saab olema hoopis teistmoodi. Ja olgu see siis sissejuhatus vilistlaste peoks, mis on rõõmus, tempokas, julge, ma ütleks isegi hulljulge, nii nagu mina kooli ajal. No mis see on? Kes see viskas? Meelis Kampus. Ma tean su ema isa ka. Mis see olgu siis nüüd niuke asi? Me alustame oma ekskursiooni ja läheme kõigepealt otse keldrisse. Isegi lõhn on sama nagu siis. No algselt ehitati see ruum muidugi varjepaigaks, aga hiljem hakati siin sporti tegema. Ja ruumile nime leidmisel korraldati konkurss, et leida kauneim spordiga seotud nimetus. Ja mille peale tuldi, oli manees. No ajast aega on olnud neid irvhambaid, kes ikka viitavad sellele, et manees, see on ju hobuste ringi traavimise koht. Aga kes ütleb, et siin ei võiks hobused ringi traavida? Palun väga! See ei ole hobune. See on kits. Hobune on see siin. Noh, näe, vaata kui tubli. Nii, traavime. Sa oled maneesis. Endiselt vist šokis sellest trepist alla tassimisest, aga ma ei tea, jääd siia koolile kingituseks, muidugi. Tubli. Me vaatame edasi, mis siin on. See siin on Kose kooli soojussõlm. Kuna Kose koolil on palju erinevaid juurdeehitisi, on põhiline väljakutse selles, kuidas saada koolimaja võrdselt soojaks. Ja on ainult üks inimene, kes teab, kuidas see käib. Selleks on Taavi Pässa, kes nüüd on pensionil. Kui aga direktoriks oli Sirje Laansoo, nõudis ta, et direktori kabinet peab olema soe. Ja direktori kabinet saigi soojaks, ülejäänud koolimaja mitte nii väga. No mis koht see nüüd siis on? Muuseum. See on ju lasketiir. Ja kus need eksponaadid siin siis on? Tool, põrand, koolilaud, palun, näete, eksponaat. Nad on hangu abil kooli kolikambri muuseumiks maskeerinud. Meelis, mis sul selle muuseumiga oli? Ei olnud midagi, see on väga ilus muuseum, Heli. Ja vaata, kui ilusad pildid olete siia veel üles pannud ja no vaata. Meelis, see on alkoholipuu. Meil on tunduvalt paremaid eksponaate ka. Nii. Muideks, meil on siin interaktiivsed eksponaadid. See on ju vahakuju. Ma ütlesin sulle interaktiivsed, Meelis. Mis mõttes? Uus eksponaat, otseses mõttes. Ta teeb kõike, laulab. Tupli, laulame. Tõesti väga tõetruu vahakuju. Ja, Meelis, see on meie tulevik. Mis mõttes? Otseses loomulikult. Näed, kas sulle on meil siin juba koht varakult broneeritud? Tubli, Mati. Hästi. Algklasside koridor. Mingid asjad, mis õnneks siin elus ei muutu. Nagu näiteks see no-go zone või joogikraan jagatud huuleherpes aastast 1975. Või vaatame edasi. No tegelikult oli see ju aeg, kus vahetunni ajal tuli ringiratast jalutada. Ja see õpilane, kes jalutada ei soovinud või käratsema hakkas, sellele lähenes koolitädi Helmi, kes ütles, kas panen praegu sulle lapiga üle kõrvade?
Raamatukogu. Alati toimivad lahendused. Rahvatantsu on tore teha kahtlemata, aga vaadata on veel palju kohti. No läbi aegade on siin tegelikult igasuguseid tunde antud. Siin on olnud kunstiõpetus, poistele traktoriõpetus, tüdrukutele aiandus, elektrotehnika, aga tänapäeval on siin robootikaklass. Kose koolis on robootika. Oi, tere Meelis, tule! Meil ongi mehi puudu. Kuule ei, tead, mul on super kiire praegu tegelikult ja mul tegelikult ei ole häält ka eriti. Meelis! On see koolimaja või koorimaja? No ega ühe prooviga ju ei pääse, kõik viiakse kohe laulupeole. Vaatame edasi. Näib, et siia korrusele on kokku tõstetud kõik inglise keele klassid. Need pildid siin seitel, nende autor on õpetaja Merje Laur koos oma tütre Kassandraga ja kahtlemata muudavad nad terve selle koridori palju elavamaks. Pääsema kooli. Meie ajal sellist entusiasmi nüüd küll ei olnud. Ma loodan, et see lift on ikka piisavalt suur, aga igal juhul, kui koolimajas lift on, tuleb see ära proovida, mis siis, et ma natukene klaustrofoobiline olen. Vaatame järele. Anne, poisid! Kutsusid meid? Jaa. Lifti? Jah. Astu sisse. No sõidame. Kiki lipstab lahti uksed, murrab lahti südame. Tean, mis väärt on mehe müts, vati kuube ma ei laida. Paha pole seksas püks, aga lood on hoopis teised, kui su kõrval kena tips. Meie koolimaja klassides on aja jooksul proovitud õpetada ja ongi õpetatud paljusid erinevaid aineid. Mõnikord ühes samas klassiruumis mitut erinevat ainet korraga. Küll aga on meie koolis üks klassiruum, mis on olnud ainult ühe ainetunni päralt kõik need pikad aastad ja see klassiruum on see. Muidugi mõista on see legendaarne Rein Tindi bioloogiaklass. Nüüd aga, head vaatajad, järgneb vabariigi aastapäeva vastuvõtulik number, kus Rein Tint joonistab tahvlile tüüpilise raku joonise ja talle elab selles kaasa instrumentaalansambel. Rein, ole hea! Rakumembraan. Mitokondrid. Tsütoplasma võrgustik. Tsütoplasma.
ja siin ongi Raku tuum. See on nüüd siis meie koolimaja uus osa. Nii uus, et mina olen siin käinud ainult ühel korral. Aga on inimesi, kelle mälus puudub absoluutselt igasugune pilt meie koolist ilma selle osata. On see nii? Jaa. Mitmendas klassis te nüüd käite? 9., 10.? Me oleme tegelikult õpetajad. 2 aastat juba. Kas võib koos pilli teha? Mu vanemad suur fänn. Kunagi oli. Jaa, muidugi. Vanemal ikka teeme pilti. Me oleme nüüd matemaatikaklassis ja minu kõrval on legendaarne matemaatikaõpetaja Kärt Mattiisen. Ja Kärt aitab meil välja arvutada halastamatu tõe, mitu aastat tagasi sa kooli lõpetasid ja selleks on olemas täiesti hea valem. Arv 64 tähistab seda, mitu lendu siit koolist on lennanud. Arv X märgib seda arvu, mis tähistab seda lendu, kus sina pärit oled. Kui sa selle tehte ära sooritad, saad sa toreda muutuva suuruse, mis täitsa mõjutab sinu meeleolu. Aga kui ma nüüd vaatan seda valemit, siis mida see Y siin ikkagi tähendab? Kas see täitsa, on see mingi nimisõna, mingi omadussõna, mis siia peaks järgnema? See on vägisõna. Aga kas me saaksime mõne näite mõnest vägisõnast? Sa ei tea nüüd ühtegi vägisõna. Ei kuule, see võib olla ükskõik mis, see võib olla täitsa tore, täitsa ilus, täitsa tubli, täitsa hea, täitsa kihvt, täitsa mõnus. No mis ta on? Täitsa Foyer on see sõna. Tõepoolest, meie kooli foyer. Aastaid istus siin Elts, kellel oli käeulatuses kellanupp, mida ta siis vajutas vastavalt sellele, et märkida ära tunni algus ja tunni lõpp. Mis seal pattu salata, mõnikord vajutasin ka mina seda nuppu vahepealsetel aegadel. Aga seda tegid ka kõik teised. Et saaks pulli. Kui me siia poole vaatame, siis siin olid sellised nagu trellid või puurid, kus siis õpilased ja õpetajad said hoida oma isiklikke asju. Ja kui me sinna poole edasi liigume, siis ossa pühade vahe. Elle Leed, ma tervist. Meie kooli pikaaegne õppele juhataja ja algklasside õpetaja. Tervist, Elle. Meelis Kampus. Kas siis tõesti kedagi kuulsamat ei olnud siis koolis vilistlaste hulgas, kes seda videot teeks? Kuulsamat, aga keda? No Katrin Viirpalu. Ei vaata, Katrin on muidu väga tore inimene, ma tunnen teda ammu. Aga ta ei tuleks nagu elu ilmas sellise väikese sutsaka pärast siia kohale. No joo. Tere, Meelis! Ma olen valmis. Mis vaja teha on? Ei, aga tegelikult ei ole ka väga suurt vahet ju, kas Viirpalu või mina. Kuidas palun? Marika Vaarik. Marika Vaarik on meie tippnäitleja, ta ei hakkaks eladeski sellise pisikese haltuura pärast siia Kosele kohale sõitma. Võimatu täiesti, ma võin seda kinnitada. Tere, Meelis. Juba filmite. Ma olen sulle 2 kuud püüdnud helistada, aga sa nagu väldiksid minu telefonikõnesid. Nii kui ma kuulsin, siin Kose keskkoolis tehakse juubeliks filmi. Tegin ma endal kalendri tühjaks. Mitte miski ei ole mulle tähtsam kui minu keskharidus. Nii et mis ma pean tegema? Ei, meil natuke teine asi oli see, kui... Midagi peab ikka olema, eks ole? Ei, midagi on, aga ma lähen otsin, kus minu meelest ei ole, aga äkki on. Kus sa lähed praegu? Ma vaatan teise kohta. Meelis? Las ta läheb. Sellepärast, et see võib olla ainus tipphetk tema elus, see keskkooli aeg. See rõõm, see lahe olemine. Mitte midagi sarnast ei ole hiljem enam toimunud tema elus. Las ta läheb. Me ei saa seda rõõmu pealt ära võtta. Las möllab, eks ole. No jah. Lähme pubisse. Lähme jah. Kuule, kas see Mägra urg, see ikka töötab veel või lähme muidugi, mis me siin patsime. Spordikarikad. Ainult spordikarikad. Aga kus on meie näiteringi auhinnad? Kus on meie lennu algatatud Playboxi preemiad?
Mitte midagi ei paista, ainult sport. Käime võimlas ära. Kuidas siuke asi üldse võimalik on? Teate ka, et mis torud siin on? Ehitaja ütleb, et me ise kooskõlastasime. Kurat küll! Noh, saab riideid vahetada küll. No vähemalt koroona enam ei levi. Kuule, koroonat pole 2 aastat juba olnud. Sa jutustad, ise olid eelmine nädal. Mõned asjad ei muutu Kosel vist küll mitte kunagi, nagu see sama armastus spordi vastu. Aga ma näen, et üks etteaste on ennast siin juba ka üles rivistanud. Muidugi meie ajal selliseid mugavusi nagu praegu, kas või selle sama võimla näol, kindlasti mitte ei olnud. Me tegime ka sporti, aga see kõik toimus kaarhallis. Võiks öelda, et kaarhalli sisetemperatuur ei erinenud oluliselt kaarhalli ümber olevast välitemperatuurist ja ka sopa hulk kaarhalli sees oli võrreldav sopa hulgaga kaarhalli ümber. Kuid sporti tehti ka veel enne kaarhalli. Siinsamas lähedal ühes väikeses kuuris, mille ukse kohale oli riputatud silt, mille peal oli suurelt maalitud paradiis, iseenesest mõnus ruum, ahiküttega ja kui pall juhtus vastu seina lendama, siis saepuru pudenes. Mis oli topis pall praegu või? On äärmiselt keeruline ette kujutada, milliseid jutte oleks kooli psühholoogile räägitud siis, kui meie käisime koolis. Kui üldse koolis oleks olnud psühholoog sellel ajal. Aga juubeli puhul andsime me vilistlastele selle hea võimaluse. Kellel veel siin ruumis on Ants Voika poolt põhjustatud trauma? No minul ei olnud enam Voika, mul oli üks uus. Tahad sa temast rääkida? Äkki ta vilistlaste peol näeb seda või... Sa kardad veel teda? Ütleme niimoodi, et Votka ajal juhtus ka muid asju. Mina ise Votka käest pääsesin, võib-olla sellepärast ma õppisin küllalt hästi. Aga toimus muid asju, näiteks võis vanas võimlas saada pihta nii topis kui ka korvpalliga, kui sa seal platsi peal tuterdasid. Ma mäletan spordipäeva näiteks, kus siis toona veel kehalise kasutuse õpetaja Arne Puistamaa maadles Antti Lindjärvega ja teatavasti kõik, kes Puistamaa, aga ma ütlen ka häid sõnu tema kohta, ta oli ikkagi nagu hea õpetaja, aga tema see firmamärk oli kaelakook, võeti kaelast kinni ja natuke lihtsalt siis kõigutati. Ja ka ütleme niimoodi siis, et meetrise joonlauaga tunnis pihta saada ei olnud mingi haruldus, et no jah. Minu klassijuhataja õpetaja Velström sisendas usku mulle iseendasse. Ja mida mina teen, on pidev läbikukkumine. Ma ei suuda sellega elada. Sa tunned ennast läbikukkununa? Muidugi. Siinsamas lähedal on see kõige salapärasem paik, nimelt õpetajate tuba. Paik, mis on alati täis mahedat kohvilõhna ja väsinud õpetajaid. Kuid tasub õppida eelkäijatelt ja teeme nii, nagu tegi alati legendaarne Arne Puistamaa, et tuju uuesti lakke saaks.
tere, tüdrukud! Me oleme siia palunud õpetajaid, kes on ühtlasi ka Kose kooli vilistlased. Igaüks neist hoiab käes parasjagu oma lennunumbrit. Ja eriti hea meil on selle üle, et meiega on liitunud ka Kose kooli vilistlane 40. lennust, Kei Salura, kes on üksiti psühholoog. Ole hea, Kei, ütle, mis neid inimesi siin tegelikult vaevab? Stockholmi sündroom. See on siis see olukord, kus pantvangistatu armub oma vangistajasse. Täpselt nii. Aitäh sulle, Kei. See on nüüd siis meie kooli see kõige vanem ja väärikaim osa. Paik, millega on omad mälestused meie emadel, isadel, vanaemadel ja vanaisadel ja võib-olla isegi nendel, kes on nendest veel vanemad. Need seinad mäletavad tõepoolest paljut. Loomulikult siin saalis ja laval on sündinud legende, aga selles saalis me jätame ka hüvasti oma kõige legendaarsematega. Koht see nüüd on siis vana maja kelder. Teeks siin mõni tuli ka kuskil läheb, elektrijuhtmeid küll pole näha. Boni, sina ikka siin. Boni, sa pead ära kappama. Boni, kappa nüüd ära, mine nüüd, mine. Seda saan siis tegidki või? Oi, Boni. See on nüüd siis meie koolimaja vana osa kelder, mida üldiselt paljud meist mäletavad ikkagi pigem poiste tööõpetuse klasside järgi. Kuid varasematel aegadel asus selle ukse taga kartulikelder ja muide Rein Tint on pidanud siin iseendale kartuleid koorima. Siin aga asub praegu keraamikaklass. Minu mälus on see pigem poiste metallitöökabinett, seda ma mäletan hästi, aga see, et siin oleks söökla olnud, seda mina ei mäleta. Aga kui oli söökla, kus siis asus köök? Köök oli selle ukse taga. Ja siin köögis on nüüd legendaarne saepink, mis oli kunagi standardi oma ja mille ei tea küll mis valemiga, aga Bruno Kruusement sootis selle siia kooli tuua ja koos oma õpilastega ka siia alla keldrisse tarida. Meil ei õnnestunud kindlaks teha, kes need õpilased olid, kes selle saepingisi alla tassisid. Aga kui te nüüd olete praegu saalis ja meid vaatate, siis ärge oma haigete selgadega hakake püsti tõusma, aga andke lihtsalt käega märku, et teie olite nende kandjate seas. Ja see on nüüd siis puutööklass. Treipingid, saepingid, kõik mis omal ajal vaja. Tänapäeval aga meediaklass ja arvutiklass. Meie aja arvutiklassid. Ja vanasti ruumis, kus asusid poiste höövelpingid, on nüüd rokikooli ruumid ja mulle tundub, et keegi hakkab siin kohe laulma. Jaanika Sillamaa. Jaanika Sillamaa. Vaim ja keel, miljonid teed mu jalgel. Jaanika. Püüan kui tuu. Jaanika. Midagi muu. Jaanika. Ära sega. Midagi suurt. Jaanika. No. Mitu aastat sa oled meie koolis käinud?
3 ja umbes 3/4. See tähendab, et sa ei ole vilistlane. Ei ole. Peole pääsevad ainult vilistlased. Aitäh. Midagi ei ole teha. Paha lugu. Püüan kui tuult ja siis tantsi seal üksinda midagi muud. Midagi suurt, mida ei näe. Püüan kui tuult, aastad ja kuud. Alla ei anna või nagu ei anna ka tuul. Otsides igavesti uut. Millal jääb paikseks mu rahutu vaim? Millal jääb vaikseks mu tuline meeled? Tegelikult on peoaeg nüüd kohe kätte jõudmas. Kui keegi peaks täna teilt küsima, et kuidas läheb, siis lepime kokku, et kõik need küsimused ja vastused on seotud sellega, nagu oleks praegu jälle keskkooliaeg. Keegi pole teisest võrdsem, keegi pole kellestki parem. Ja nii lihtsalt on. Mina jään siia puffi nüüd oma retropurksi sööma, aga teile soovin head pidu ja loomulikult me jätame siia lõppu ühe eriliselt suure lõpunumbri. See ei läinud kinni. Ei olnud ka hea. Pane jõuga. Oota. Nii. Jää, Meelis, hoia siis. Hoia Meelis sealt poolt. Suva montaažist teeme korda. Rakumembraa. Mitokondri. Sütoplasma. Meelis Kampus!